Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq dèni rø vdu we gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 9 ciq kèní 14 ciq vdùng taqkèní í nø Vkàngpè Yesuí Parishi pè nvng koyagún pèníò cipshì nøt vl kàshvbóng mvshǿl taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq nøngmaq gǿ vrv̀m taq vl we cíngrv́n yambønya jórkungaq vzv̀m svng nøngmaqí tiqkvt lakvt dvdvm vná bǿì kvt nøngmaqò nøt mvcø̀n vjàng laq yà rì hángshì dvzv́re. Tiqdá vsvng kaq yv́ng mvtv̀mv̄m we nøt, pàti mvlv́n we nøt, tiqdá vsvng kùngàshaq cv̀m nø vnǿn nø vléshì lùng svng màroqa we, màtoqa we, bǿnsháò we, døngmane wa we cipshì lùng í nø ang dèò lvpat ang dvjàrì svng ang dèí ni vtō lún dø tiqdvchá tiqdá vsvngò ang dvjà lvpatrì svng gø dvdvma nø cínga weí vtōa lòng íe. Vkàngpè Yesu Kristuí nø dèni nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n døngman lòng svng nøngmaqí dǿmshá lúnlv́m rvt ègoìe, shèdǿ mìe. Tiqdá vsvng kaq mvrà shvri nø kàrvt we mvwàlv́m màvllv́m gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø døngman we tiq gǿ ku rvcv́ngcè wáshì lúnlv́m rvt dvkv́m nø shvngøt dètúìe. Wervt vpǿì we pèmè nvmchvng maq vpè gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø døngman we cipshì nøt dv̀nzø̀ng we rvcv́ngcè tiq gǿ ku cúnshì weí v́l lún we jejú ìshøtrì svng mvng kv́mnøtní røtnémshì laq lú ni. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 9 ciq kèní 14 ciq taq vdè nø døngmane wa dvdvmshì nø dvgá vsvng kaq yv́ng mvtv̀mv̄m rì svng gø Yesuí kàshvbóng yalòng shø̀ nòe. Vsvng vní gǿ nø júrøtshìlv́m rvt noqngø̀m tø̀ngnø svng ngàngá mì. Tiq pè nø Parishi, tiq pè nø koyagún vsvng íe. Parishi pè nø rip sórí yadø vjú røtshìe. Gvrayé, ngà nø dvgá vsvng rì dø tvlv̀m vsvng, mvdøngman svng nvng dvchap vsvng mv-ǿngà. Koyagún pè yapè dø gø mv-ǿngà rvtnø nà svng oqà. Ngà nø tiqnár taq vní kvt v́mpà màv́m vnatshø̀nge. Ngàí lú nò we shvngbe kèní tiqcé wál tiq wál vtv̄ngòe wae. Iwe koyagún pè nø vrúm yv́ng rip nø angne gø muqlàng kaq màdvjaq gv̀nglè vnanshì daq sórí, Gvrayé, mvrà vl pè ngà svng dvshá èzang dakngà wae. Ngàí namaq svng v̄la nìni ang chø̀m svng loá mì kvt koyagún pè svng nø Parishi pè mvdv̀mø døngman we dvdut bǿà. Kadø íe wani angdè svng shvringshì vsvng gǿ vrv̀m nø shvyǿm we vhǿm lú ngòe. Vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lú ngòe a lòe. Mòngkà tashìnøng we vpè mènvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀r lòng nvng gvray mvkuk dvdí shóngnøt svng vtòshì le lúnnøng shvngbe svng oqà.